ការយាធ្វើគឺធ្វើដោយផ្ទាល់ធ្វើសម្រាប់ដោយខ្លួនឯងហើយដល់តាមវិច័យទ្វេព្រះវិចារបជាគេឲ្យទៅសម្លាប់ប្រើគេឲ្យទៅសម្លាប់ឃើញទេពាក់ព័ន្ធអញ្ចឹងអានឹងចូលក្នុងនឹងដែរបើសិនជាចង់ឲ្យគេស្លាប់និយាយដូចវិខមួយអង្គចង់បានប្រពន្ធគេអ្នកខ្លះឲ្យទៅឃើញអ្នកបួសថាអស់គេឡេះមិនមែនទេកុំចូលអញ្ចឹងវិខសម័យប្រានខូចមកកកោកព្រមមើលណាប៉ិននិយាយទៅស្ដាប់ទៅដូចជាអ្នកមានធัวអញ្ចឹងណាបាសក់នឹងគាត់ឈឺយូរពេកហើយណាមួយគាត់ស្រឡាញ់ពូនគេលោកនឹងគិតថាបើបាសក់នេះស្លាប់ទៅសំណុកញ៉ែពូនគេហ្នឹងហើយក៏និយាយរបៀបទាំងបាសក់អើយប៉ុនដែលបាសក់ធ្វើហើយវាមិនតិចទេហើយម្យ៉ាងទៀតបុគ្គលអ្នកមានប៉ុនច្រើនពេលដែលបែកកាយរំលែកខណ្ឌទៅនឹងប្រៀបដូចជារំលែកនៅភេកដីហើយកាន់យកនៅភេកមាសរមែងកើតក្នុងឋានសួគ៌នឹងតើឡៃអីអាខាន់កពុកនេះដល់គាត់នោះដឹងអឺបនច្រើនមែនហើយគាត់ក៏ព្យាយាមឈប់ហូបអាហារផ្ទឹកផ្ទឹកហ្នឹងទៅបន្តិចស្លាប់ទៅដល់ស្លាប់ទៅលោកគិតហីអញក៏នឹកអាក្រក់ទៅសួរព្រះអង្គថាបរាជិកបាត់ស្លាប់មនុស្សបាត់ព្រោះនិយាយផ្ដោតឲ្យគេសម្លាប់ខ្លួនឲ្យគេឆាប់ស្លាប់បរាជិកប៉ិនស្ដាប់ទៅដូចសប្បុរសអញ្ចឹងមែនទេប៉ិនប៉ុន្តែបើសិនជាលោកនិយាយធัวមែនទែនកុំអោយគេភ័យគេអីដោយមិនមានបំណងអោយគេស្លាប់ទេគ្រាន់តែកុំអោយគេភ័យនិយាយដូចគ្នាអញ្ចឹងបានវាអាស្រ័យនៅលើចេតនានិយាយពាក្យដូចគ្នាប៉ុន្តែមិនមែនចង់អោយគេស្លាប់ទេគ្រាន់តែកុំអោយគេភ័យអោយគេមានធัวជាទីពឹងសេចក្តីស្លាប់នឹងវាមានជាធម្មតាទេប៉ុន្តែដោយចិត្តអនុគ្រោះទេមិនមែនចង់អោយគាត់ស្លាប់ទេអាហ្នឹងមិនមែនត្រឹមតែមិនត្រូវទោសទេកើតជាកុសលទៀតស្រ័យនៅលើចិត្តចេញពីចិត្តទាំងអស់យើងរៀនពីចិត្តនឹងវាមានប្រយោជន៍អញ្ចឹងយើងដឹងខ្លួនយើងអ្នកណាថាខាងក្រៅយ៉ាងម៉េចជារឿងរបស់គេដោយអង្គអត់ដោយអាការៈដោយមូលដោយកម្មនេះខុសតិចខុសច្រើនអីយ៉ាងម៉េចចែកតាមនឹងទៀតតាមកិលេសហើយដែលយល់ច្បាស់ថាដាច់ឬមិនដាច់នឹងដោយសារអង្គនេះណាដោយសារអង្គនេះទី1បាណោសត្វមានជីវិតសត្វនឹងមានជីវិតសត្វណាក៏ដោយសត្វមនុស្សក៏ដោយសត្វដេរិឆានតូចធំណាក៏ដោយហើយទី2យើងដឹងច្បាស់ទៀតថាសត្វនឹងមានជីវិតទី3មានបំណងគិតនឹងសម្លាប់បានចូលហ្នឹងណានៅក្នុងវតកចេតនារួចក៏ឧបកម្មព្យាយាមនឹងសម្លាប់ដោយដៃខ្លួនយើងក្តីប្រើឲ្យគេទៅសម្លាប់ក្តីញ៉េហើយសត្វនឹងក៏ស្លាប់ដោយការព្យាយាមរបស់យើងនោះនឹងទៅឈ្មោះថាសម្លាប់បើវាអត់ចូលនៅក្នុងអានឹងទេទៅចាត់យ៉ាងម៉េចចាត់វាអត់កើតទោះបីជាចង់សម្លាប់តែសត្វនឹងអត់ស្លាប់ក៏អត់ដាច់នឹងអត់មានចេតនាសម្លាប់សត្វនឹងស្លាប់ដោយសារយើងក៏អត់ដាច់ឧទាហរណ៍បើកឡានមកវត្តអញ្ចឹងយើងមានចេតនាសម្លាប់ឯណានឹងហើយបើសិនជាឲ្យតែស្លាប់ដោយសារយើងស្លាប់ដោយសារយើងសិតតែដាច់នឹងងាប់ហើយដឹងកិច្ចទៅណាទេនឹងហើយធ្វើការអីក៏មិនកើតទេបើកឡានចេញពីផ្ទះដឹងតែងាប់ស្មោចអញ្ចឹងមិនដូចរឿងចក្របាលនឹងបញ្ជាក់ច្បាស់ដែលលោកសម្រាប់ជាព្រះរហន្តឯងលោកខ្វាក់ភ្នែកនោះដល់ព្រឹកឡើងលោកចក្រមចូលឡើងហើយអាពីយប់នឹងវាមានអាមេភ្លៀងអាសត្វមេភ្លៀងនោះពីមកអញ្ចឹងលោកមានដឹងអីជន់ងាប់ព្រាតនោះហ្នឹងដល់ព្រឹកឡើងពួកវិខទៅថ្វាយអង្គមលោកស្រាប់តែឃើញសត្វវាងាប់ច្រើនអញ្ចឹងទៅក៏គិតអាក្រក់ពីលោកថាលោកហ្នឹងស្លាប់សត្វឃើញមនុស្សយើងវាឆាប់តែអវិនិច្ឆ័យអញ្ចឹងឯងតាំងពីសម័យណាមកម៉េះមិនដឹងថារឿងហ្នឹងម៉េចផងលោកនេះស្លាប់សត្វពួកកន្លែងហ្នឹងលោកហ្នឹងដើរជន់អីគេអញ្ចឹងហ្នឹងហើយមិនបាច់ទៅលឺវិគេគ្រាន់តែឃើញផ្ទាល់ភ្នែកវានិឆ័យភ្លាមខុសរឿងសោះបានទៅសួរព្រះអង្គក្រាបទូលព្រះអង្គសួរថាតើភិក្ខុទាំងឡាយឯងហ្នឹងឃើញលោកសម្លាប់អត់ថាអត់បានព្រះអង្គប្រើពាក្យហ្នឹងទៅទៀតថាអ្នកមិនឃើញលោកសម្លាប់យ៉ាងណាលោកនោះក៏មិនឃើញសត្វហ្នឹងដូចគ្នា
tôi mình miên đó vì khóc nẹ mình đăng lời cái nhé em giang tiết lúc chỉ phải ra hòn mình chơi tình này rồi là bị na tụ bay nâu chỉ phải thôi chuốn bỏ đăng ấy là khá tôi viên chay say na nay miên pia và ria say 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 pia về đấy về cà bị cà chong tại mày chất khoal chất khoal ta nó không chất ấy bên nó không tô sạ mô là chất song sai mình đại sạch nó không mô hạ mô là chất nâng à chẳng ấy ban bỏ ông thật xây cả đôi nè trâu tự chữ bạc trâu tự riêng ở chữ bạc bao mình chữ bạc cũng thờ nâng à ưu tiêu hoa nó không ở vì nấy bỏ ông ưu tiêu hoa tha ở lúc cao nâng à tam thò mặt đá kì thlọc phật xe cao chẳng á cao được biết nó về chẳng á sao với cái chạm tự màu chạm tự màu và kênh chẳng à chất nó song sai tịnh men chuyện xa nó không nâng được bơ song sai hay phật mình tô phật xa thì cứ tô pru à song sai hay nó tập phật mình xong bây giờ nó tự sốt cái đời vẫn là chất những người song sai thằng tịnh men xa nó không nâng được phật mó mình men tô phật xa tiền nâng tô pru song sai say cái đó mình chỉ bà mình cù thở nâng thở cùng song sái bà song sái cùng thở nên hay à song sái chứng rái đó nâng này mình rương ấy tê rương đây bà buôn cái đó rương song xa cái đó tất cả rột song sái chứng rái mong mên ọt mên nè nè nhôm cho lòng cát đắng á tất cả song sái chứng rái mà vô nâng này đang à đang chẳng hành ni tham lực máu này còn là chỉ chấm này mũi này cam bên này chạy pan này thì bạn phần đang nghe tại bên này riêng pi bạch chay riêng pi sợi hết là chả bà đôi tham hỏi ngay mình sáng sai thế à đừng chăn sai mình chăn sai nãy chọn chăn chăn đừng chọn chăn thấy bạn là bờ rừng là một mùi tiết bởi dương riêng tới không cả bò đi phốc mình sách cả đòi ưu tiêu hoa thà hà thả rẽ sạ toàn hà mê bộ mùi nổ mình rù bà toàn hà tô sạch tẹ toàn hà con thẹ toàn hà rẽ sạ toàn hà phó thạp vẹ toàn hà thò mẹ toàn hà chẳng toàn hà với cả tam phần này tam tự chìa sơ sơ cả lại cả cái này trong khơi rù trong tâm mơ đơn trái trong sẽ sẽ trong sẽ cái mình lộp hệ toàn ha khẩn nó ọt chăn sạch nó ọt toàn ha nó này ồ hay là tam ca bò đẹp hộ ọt mên dưới sạch thế bắn cho rù chiết nâng bằng ảm cho rù chiết nâng bà lại nông nâng à xong hóa tà nó chẳng anh nâng nâng à ồ xong bây mình chăn sạch mên bắn nập xong thổi đôi sạch chẳng cho ạ hạ bùa kê nó bắn xong ấy lòng chẳng anh thổi đôi sạch chẳng sẽ để cho mua nà chẳng anh nâng mình toàn ha lộp hết đấy dạ toàn hà kịch toàn hà ruột nâng à ta mình vô bị bao đầu mát vì này chạy đôi à đánh từ tiệp từ mày khỏe chứ nghe mình được khỏe từ tiệp từ mày tiệp anh à, nâng chân hai anh à, nâng chân hai từ tiệp chồng chồng chân út từ sọp đôi từ sọp tiệp là nó tiệp chồng có tối tao đôi mình bò nâng à cái này vô bò mắt với chai tư phụ chạy tích ở miền sở vàng anh đấy nè phải chạy thả cả nát cục ông tìm phám tự chung một tháng đạch cả một bọt sao cả đạch đại ba mình cục ông mình chung một thả đạch cả một bọt tiếp bọn tay ai chỉ tôi chỉ đặt cảm ưu tiên dương trong sở lạp kê bọn sở lạp với ọt ba này chẳng ọt đạch chỉ phạm nà thì bà tế có phần trái ông bơ bà dưỡng nó chỉ cài cho tôi chỉ đặt nè tay mình đạch cả một bọt này họ được chào chứ còn là miền chất trong từ lui bỏ kề bên mình toàn bàn lui nè vẫn là ảm bơ để chênh tâu nâng á à chênh lan từ rô lui nâng á sẽ cầm một phép để chênh tâu chỉ tôi chỉ đặt đây vẫn là lui ở toàn bàn miền đại vậy nhé này vẫn miền bơ lo thế không chỉ tôi chỉ đặt đây ừ
ลุยมองแม่นก็เราลุยได้ปนในบะเปียปนังกาปราบะปราอุติฮอทัดแม่ปราโยมเอาตัวลุยโลกนมองจะหันตรองเลยปีนั่งโยอัดปราเอ็นะโอ้ยลุยบ้านนมองนั่งตอนโยมเฝอดบ้านอังเกจบ้านตัวลุยจะนั่งหึงบ่โยมเนี่ยมาเฝอถึงมองนั่งไงแต่บะลุยครูนไอ้ลุยมองนาก็ได้ได้ដែលកន្លែងហ្នឹងខុសសម្ដៅខុសកាលហ្នឹងគឺពាក់ព័ន្ធនឹងការប្រើគេទេយើងប្រើថាឲ្យទៅលួចម៉ូតូវាយើងអត់លួចម៉ូតូទៅលួចជ្រូកគេអារឿងរបស់គេយើងប្រើឲ្យលួចម៉ូតូតែគេទៅលួចម៉ូតូមិនបានអះកំកាយខាតយើងលួចជ្រូកមកខុសសម្ដៅអញ្ចឹងអាប្រើនេះវាទល់តែត្រូវសម្ដៅត្រូវកាលហ្នឹងអាប្រើគេហ្នឹងតែបើលួចខ្លួនឯងខុសស្អីក៏ដោយឲ្យទៅលួចគេខុសគ្នាអញ្ចឹងណាណាអតនីទានក៏អញ្ចឹងដែរនេះដឹងមូលហេតុនៃអតនីទានមានគេសួរបើគេសួរថាតើមានមូលប្រមាណមានមូល3លោភៈទោសៈមោហៈប៉ុន្តែកើតម្ដងមានមូល2នេះមូលទាំង3มันអាចកើតព្រមក្នុងចិត្តបាទមួយជាមួយគ្នាបានទេចាំបានតែក្នុងចិត្តមកឌូនឹងមិនអាចកើតទាំង3ហ្នឹងកើតបានម្ដង2បើលួចដើម្បីបានជារបស់ខ្លួនអាហ្នឹងមានលោភៈនិងមោហៈជាមូលហ្នឹងហើយបើលួចបំផ្លាញអ្នកដទៃដូចជាលួចដុតផ្ទះលួចបង្ហូរទឹកស្រែគេចោលអាហ្នឹងដោយទោសៈមោហៈជាមូលឃើញច្បាស់បើយើងមិនរៀនបរមត្ថទេអត់ច្បាស់ទេហ្នឹងអាហ្នឹងនៅក្នុងលោភៈណ៎តើវាតិចស្រាលទៅតាមកិលេសបើកិលេសហ្នឹងវាតិចទោសហ្នឹងវាតិចទៅបើកិលេសហ្នឹងច្រើនទោសច្រើនទៅថាលួចហើយនឹងមិនទោសហ្មិចហ្នឹងហើយបើលួចដោយអំណាចលោភៈខ្លាំងដោយការចង់មានចង់បានអាហ្នឹងវាកិលេសហ្នឹងវាច្រើនទោសហ្នឹងវាច្រើនទៅដូច្នេះអត្តនេទានដាច់ទៅអកុសលចិត្ត10វាមោហៈមូលចិត្ត2ដួងពួកអ្នកខ្លះលួចបំផ្លាញគេលួចដុតផ្ទះលួចដុតអីហ្នឹងទោសៈមូលចិត្ត2ដួងដល់លួចចង់បានមកជារបស់ខ្លួនដោយការលោភលន់ចង់បានអាហ្នឹងលោភៈមូលចិត្ត8ដួងធัวទាំងឡាយកើតពីបច្ច័យតើរៀនបរមត្ថបានដឹងនេះនេះកើតក្នុងលោភៈមូលចិត្ត8មោហៈមូលនឹងលោភៈមូលបានបញ្យល់ហើយមានរៀនមុនមុនមកកាន់រំលឹកសារឡើងវិញក៏ដូចជាចែករំលែកដល់អ្នកកំពុងមើលផងនេះឡើងបានកៅជាងដែរភេកថ្មីហើយបើកើតលួចដោយតោសៈមូលចិត្តនេះមានមោហៈមូលនិងតោសៈមូលជាហេតុដោយកម្មជាកាយកម្មដោយទ្វាសម្រាប់បានពីរទ្វាពីកាយទ្វានឹងវិច័យទ្វានេះលួចដោយកាយគឺកាយកម្មពេញពេញលួចហ៎ហើយបើសិនជាប្រើគេឲ្យលួចជាវិច័យទ្វាហ្នឹងកាយកម្មវិច័យទ្វាកាយកម្មកាយទ្វាកាយកម្មវិច័យទ្វាហ្នឹងនេះហើយចង់ដឹងថាវាដាច់ជាការលួចឬអត់នឹងត្រូវមើលអង្គតែមួយទ្របដែលមានម្ចាស់ហួងហែងអញ្ចឹងលួចមែនយើងគិតថាចង់លួចមែនបើរបស់នឹងគេបោះចោលមានដាច់ស្អីវាតែយើងដើរទៅដល់ឃើញរបស់នៅវាលហ្នឹងហើយក៏យើងកាន់យកដោយចិត្តខ្លាចគេឃើញហ្នឹងហើយអញ្ចឹងវាខ្វះអង្គទី1នេះរបស់នឹងគេបោះចោលសោះហ្នឹងទោះបីយើងមានចិត្តលួចមែនវាអត់គ្រប់អង្គយល់ទេហ្នឹងហើយបើជួនកាលមិនត្រូវមើលបានយកក្លឹមក្លើមគេឃើញឡើយដាក់ខ្វាន់ចូលក្នុងសិលតែចេញដាក់ទៅដល់ពេលកាលាយកទៅចោលយកអត់ចង់យកលុយចេញប៉ុន្តែអាលុយរបស់គេជុំមកកាលាយកយ៉ាងម៉េចដែរអានឹងអានឹងដល់ដល់យើងគិតថាយកដល់ចិត្តអីដែរអូអានឹងដូចតែគេកោដល់មកដាក់ចោលមកចោលទៅក្នុងហ្នឹងហើយ
nâng à dân dân chặt tục thay chỉ là bỏ sò nè nâng à nâng sạch nó lơ dân kịch sạch lơ lơ dân kịch nâng nâng đôi chờ xung bay rồi bỏ nâng rồi bỏ kê cả đời bởi chất ớt lụi về nơi tầm mền lụi đôi chi nông nông vì này bị đỡ nâng dây bị khó lô khơi sát nâng cho một tẹ chẳng tẹ về miền mà nụ đạn tẹ nâng về miền mà cha còn tay đò lô khơi miền nát sát nâng bị có đo lên sát nâng tử bên này khả năng nâng lô ăn miền tăng chất thằng lụi bỏ kê tỉ đo chất ăn nát đấy chẳng là anh ớt bàn phẹp chạp kê phóng hay sạp tần lên chẳng tích đạch sân đâu tôi xu bỏ ăn ông thân này anh miên chặt giằng mất à khả năng bền lề nữa thân miên kịch ấy thế phong chấm phong nát bẹp ấy nên là đòn nát bẹp ấy có lên đâu phong thà tốt mình miên đòn nè mình miên chơi tần nào lui tệ cái nhé mong tiếc tôi lên chân đôi khi này hãy có song sai đôi khi này tôi xua phong mong xua tha này anh kịch thầm mất bền lề nữa nhưng phong lên phải nhấp khăn chặt kề khơi này lui kề bá ra nữa cứ ông phơi đôi khnề men có phần tai viên nó lớn che tận á cất khó khnề nàng ngài phụ đôi bị khó nắng á bị khó nè lôi đòi chặt ăn nát nắng lốp chỉ mà nông miên ca tụ khó trầu ưu ti hát bơm cha kê khấn có lốp hiện tụ khó trầu đây phụ về ăn nát sát bàn lề nằng đòi cái lem khai kê khấn mà nó mong ở rồi nàng ngài nàng à có sao là nâng có sao về có sao nâng ai nâng ai vì chính ta bị chặt ta nâng nâng ai à thấy chứ bà miên ta liên bà mặt tây ban một chứ bà rừng sâu rừng ấy nâng tiền rừng sâu ấy nâng cả đời hay đấy mà nè các lá kỳ xua thà cho sớm mai bệ hạ na tu riêng bỏ ra mặt ấy, thay vì khóc nia thong tha, sớm mai bỏng sớm đánh bia ấy mạch bị vô lệ, cái prau bia nằng ưu tiên cái prau tập bia tập pan giặc khăn cái vô đúng không? Bố cái prau phía xa nằng, nè phía xa nông xa nẹt đan mẹ cái thẹn nằng á, bật lấy nằng á, cái nông á, à, này dây pi anh ấy chỉ ta thua, cần bỏng tha, à, bộ cố bị cha rồi nè, đòi pan nhá khơi tha thua từng lá chi. Anh đi sang khai từng lái chị anh đi trả mình tiền cả na khơi mình tiền giang nốt kêu đồng mấy nơi này không tục cả na nơi này không tục năng ấy chỉ một thời pleasure này đại bỏ được sót bỏ xe từng lái cái sắp tới cái vô đó cả ao bể đồ mắc để sai phía xa năng kinh dây tại dân mấy có thấu ta và vô thấu ca riêng thà năng mệnh phía xa dân bán chỉ dân tàu riêng nào về được cồn mạnh mạnh năng à năng này nè bà nhà cái việc phù phong chụp bà ông sờ sờ vẽ thọc chụp bà ông du du hai nè bên chay tới tham ăn gần lợt lợt chẳng thấy miên sùng nuôi ấy ngỏ lấy liền du ấy click từng ngỏ tham mấy tiền đó ở đây tham ăn gần lợt phần năng cà mấy cái lạnh ăn với ạ kệ mà đi vật thọ mình cố tiện tuồng stray để mình cười hùng hay hai miền chặt nông vật bớt chi diêm vật bớt hai mà bạn dễ lại nắng bạn dễ còn nó cũng bạc bọc kế bán chọc đó có họ này có họ này dân chàng đặt đặt ở nâng dân hoàng ấy chàng đặt ở họ nâng
bà chia nà nâng à. Sở ra cái sân cửa châu lục sân cửa châu khăn ông ca mê sân cửa ông thô châu vì bố sở ra hay nâng ca mê ông thô cứ lục hẹo đôi khăn nè cả lấy nên dễ bị ca mọc bọt nâng à phần tay ca dạy ca mê nâng rộp sở ra châu nó không sạc bọt ruộm khăn nè mùi ca mê này và năng đó riêng lùm ạch bì bò mà năng hạt hạt ấy bàn lộn mình rộp tình năng thà rộp tới với đôi chọn cái này bì bù à ca mê ông thô cứ lộp hẹ đá năng ấy đó từ ca sạp sở ra năng cứ vì chọp năng rẽ xạ toàn hà năng đáy bàn chì rộp cho chô không năng kìm bàn dây tì tì năng bàn mê mê bàn này thà phạc sở ra nó rùi tì mê này cứ vì chô không năng nì à cái lãnh ca mê đòi à nè đôi mồ nè vì miền lô phe nằng màu hạ chỉ mồ chẳng sầu ra nằng miền lô phe nằng màu hạ chỉ mồ được nè chẳng mình ăn dễ tiệt cứ vừa ăn thôi đó lô phe nằng chỉ sầm khăn này cà mé nằng bị chọp nằng hot tháp vẹt tan hà rồi co quan thẹ tan hà ấy hay nâng đào từ sợ ra nâng về lô phẹt được nếp bằng chọc nâng rùa rùa này sợ ra nâng nâng rẽ sạ tàn hà và nâng à màu nơi nơi ở sau cái cái na dương mình riêng bị bỏ ra mặt nấu vì nó chạy vào chân nhỉ và ông ơi kịch bị bây giờ bình riêng khá vì mình tôi tệ bị thập ba bỏ mà nó dương dương kịch thật tôi là biệt biến kê mà nè đó biệt biến kê bằng plan kê sẽ lạp kê cho đường bị khổng đâu tại ai thật lẽ nó rộ đai rồi phụ hạ ba nâng việc cao nó không chặt bỏ dương thế ưu tiên họ được bạc lát càng về định nông mông này định tại ai nữa cực là nhê là nhây khăn này khăn nô hay chẳng thế nữa mẹ bạn thật phơi ấy vì nó phần là chân nó mới sao mong nè nâng ở vò mà nè ai ai đôi sầu ra nâng chân vì ai chỉ tu bạp say nó không sầu ra nó ọt tỉ sau đó mình tu ba bảy tề, phần là xây chỉ tu ạ của sáu cứ tu chọp năng ruột chiết bảo viên năng, tu chọp năng ruột chiết bảo viên năng ấy đây chỉ tu ạ có sáu, tu sau ra năng mình mệt ba bể, ăn mệt ba bảy tề, phần là dừng lẽ về ăn cá năng để chọp chỉ bẹ năng viên năng ấy chỉ tu ạ có sáu, mạch đo ta dừng sử văn tàu chê kế tề, mạch tề, à chê kế chô sạc bọt xỉn năng à đo từ chế cái à năng phải đo sự việc trả từ vay cái biên biên tam phơi cài vẫn là tu chọn năng thằng sầu ra năng thật tu sầu ra cọt miền bắp à tu đạt dương cọt miền bắp tại tu ạ có sao cứ tu chặt để chọn chỉ bẹ năng ruột chìệt về năng là năng dương chỉ vô lệ thôi năng à bỏ đại thừa ơi sọc phèp là miền có cô đôi chị hát pran đôi chị fly chờ đôi chị say say mà có cốt à đại phơ ói vía sốc cà phê lò bầm trắng lột chư ói lột nâng à
dân mình toàn vô thả sợ bái nó sẽ kê phong nâng này nâng này vì ọt vô là sợ bái nó sẽ kê bỏ ọt lô phẹ cá xu tất bàn sẽ sợ bái dân ọt nên nâng cái nhé phần chắc mà kê mình chọn chê thì thua nó khai ọt sợ bái đôi mà nư còn ọt trong chia ba là mọt thế bỏ còn khai ọt miền ấy ấy á chân tục ở việc cọt là mọt tớ đầm bay bàn ấy tớ vừa xuống tịnh tịnh đây nâng hả chả có sao lắm mình đây bia ưu tiêu họ lấy dân kích chi bà giỏi bình sẵn mình thao tệ lấy dân kích chi bà giỏi bình nhá bà tức bà dân phật tức ấy là nâng viên xâm át cập đầm bay phép tự chạy nông khuôn liêng cholesterol ấy chẳng tàu vì mình function bảo vệ mình tê này bái đầm bay dùm ai bà tây tàu vừa dân ọt bái mình cao tê mà hộ bà hà bân tay xua thật sẵn nâng bà kì ọt slap ấy khó phí tức khó phí bài thấy nhé khó phí tức khó phí bài chẳng việc khẩn đặt bàn thêm sẽ cái đây cho chùm bẹ được không rút chiếc bia tay bọn nắng nghe mên tên đâu bàn bởi bàn đạn ti tao được sử bài nhưng đổi spil mộc tốt đủ tình hồn tôi là nẹ chốc phát mong bàn đăng thao viê cú ấy bơ mạch sẽ ra nâng nẹ mình toàn chốc mình toàn vô thao viê giác khi để đôi mà ca nhiên bà rây chân nền nát thao bà rây mình chẳng ảnh chú chắc chắn bài hỏi bơm bán đạm mập vào rây tới đức thạc bị phục lộn này khá này mẹ nè càng hoa nhiên vào rây á phần chụp chiên phây chân phây chân em à thầm anh nhiên khăn bên tên bì chân em hay là chụ lên lên và đát đang bì bây chân em tiết hay đó là một nhiên bên tên mà cả chọc ở cổ bê một ngày hay sang bê giống anh ta hiện cổ lộ tích lăng đạm mập vào rây đã chẳng tơ và hơi xài phùy hơi sốp lông pinh pinh này nè dạ đúng rồi biết mà chữa dạ tự biết chẳng á tình nôn á chính mau tam chỉ mau phong tam mọt phong chẳng tới anh bạch miền kia bạn chịu sưu thế à vào đây mà nè anh hết trâu cả vừa về dân feel lonely thật đã tôi biết trâu sân tháp bên nó bờ miền sông xa hay cái tháp bờ chụp chịu vào đây bạn ơi đâu mùi kế mà ở đâu mùi nền anh thế đâu mùi vào đây hả chụp đọt phần nắng á nè ngay anh dân kia thắng đằng bạp sấy đấy tha tu vào đây ở bạp tê mọt dương nâng có ọt bạp đây có phần thật sấy đây vì chọp nâng ruột chiệt viên nha vì chỉ tu lô phẽ nè chỉ ạ à có sao với miên lè nè nó bê nâng sốp vô nâng cái nhé nâng à nhiên nhàm nâng sống mấy tắp bài hộp nâng dây mên tên nó có vừa chỉ ạ à có sao lấy đòi là một lộp luôn nâng nâng à phần khẩn nè đôi khăn phải chạy bốn đời bảo ông ạ này nhá đó bảo ông tha đôi xa vừa lè vừa ọt cao đã bài là tức nâng á bờ sân kia nâng ọt à nâng rùa tiết bọn nó chán đấy lại bị cạo cái lè còn tôi về một cạo chân chán tơ phần trâu miên mà ở đây về chán nâng mền đầm bay xịt đây sờ bài thêm mấy này đầm bay rùa về ọt về một cạo tơ hơi nàng chân tua sá miên ba bị bìa nên là tháp bạp nông sá nó mền thế tay tua chọp tua nhìn hay dừng dây tam bà ra vinh hay ta mà ba gì một mình ít thay thốt tạ đa lên sầy sra thốt tạ lên sra ạ à khạ thốt tạ là bánh phá nọ bởi dương cứ tam chứ bác ở miền khói anh tới vậy tôi lên là bánh kia oi lên ta chứ nè bạn dừng vô mình chăng mình ấy mình chăng miền khói bác ná tôi lên casino tôi lên là bánh ấy miền khói nè chứ bác rốt á miền khói bởi kia anh ấy miền khói nè tôi đào lên sợi ấy miên khó chứ bạp rọt ấy khó thì chứ bạp buồn ta mên ớt vô kỵ bạc hồ si chẳng nâng hay ôi lôi kê tiết nâng dân cứ tháp bếm bạp phố dân cứ tháp bạp tỏa biệt biển kê khăn ông mà nước để ớt vô lý dụ phê vẽ thả tỏa biệt biển kê khăn nhóm phắc mà chẳng anh bài khăn nhóm ta miên tự chê kê chê ai nó nó còn vô thẩm phát nâng chẳng là bạn vô lô nâng tao nam rồi nâng vấn đề
Sai chỉ tụ bạc đồ riêng bò ra mắt bắt đăng tham men cài bị cài dân mơ khăn khéo tệ men từng vơ phật ra men từng vơ từ lên sai men từng vơ sai cứ lộ phẹt nó không chặt lộ phẹt tu sạ mô hạ nè vì chinh từ tam chỗ na cả đời sạch tay chỉ ạ cố sò nè ngay hay bây giờ kịch thành sora vi nè vi nè men vi nè trop ăn phở bỏ ớt có vi ớt ấy men hay đặt tinh mà am sra có hòm cái sao mà đọp họp pon đà la có men cái nào bật thay mấy cái nào ư thay anh viên lôi chở anh phật xẻ sờ xẻ có hòm mấy chân đâu mấy này ấy chứ bật tục anh đang tập phơi tiền ơi nè khó tích tôi tớ ưu tiên ho sale họ ngày tiền ho thay mà ngày dân phật mà đọp ưu tiên ho rồi mà tết mà đọp anh xong tà lôi phật xẻ rồi mẹ thơ tiền ơi nè khó mạch đại thế nhỉ bật kịch ba mình khơi bỏ ngoài kịch bị giàu xây cái đòi ưu tiên ho thay trong sập đá chỉ nói lôi bên đây tôi đào lên à đào lên chán bảo nó bên này đấy vì nè thăm miên vì nè lôi na lôi anh ta dừng thời gian nè lôi anh ta anh tiêm mập đa lên ta vì vì nè cô so là thua bầm rong cao nè bà sân dương khẩn là sừng ruộng tích dương cắt bà thoi anh tích tục lôi nó tự chui nè tự tí mày chim rào nè xí nàng à hả phụ mấy mấy mà thợ lập lư nhận nhôm khá con mình tinh nhặt thau à mà đọp pi pon bay pon là lẽ của mình này hay ắt hiện phát tê đang à riêng tí tiệt đăng à riêng tí tiệt đăng công nhiên là o vấn đề mình ban đây thay dương phơi ớt cá để tập bông lại hạ đôi chi dương tiệt hồ thơ em chơi nhá buộc khơi tập bạp khơi tập say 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 tùm lu về năng ỏi phớt vì năng tê tiệt đơn tê tiết và nhà nó việc phép thà xây miền phải giỏi xây miền mình miền phải giỏi hay dân đang sập bãi đang ở vây để miền phải giỏi vậy nha hay xây để miền mình miền phải giỏi đang ô tô mà tích ly stop mà hay dân chơi chân này ở bên tôi gì mình phải giỏi vậy nè ngài và nó tập bồn lại đôi dân cứ đúng ngô bách xây bát ấy là tôi nam mồi nấy đấy anh đang mong vì phần nhà vì ở tàn cá đây việc cần à cần tôi đó cho họ flow mùi đang đào tận nè đấy flow tận này nè ngài nâng ngày cái nãy cam ca nó vọt mà nó vọt vọt cũng nào mà nó cọt sạp vậy có được sao bao sao tiệt hay thật tôi vẫn còn lấy bìa hay nó không sạc khá bọt nắng với ăn miên khó mên tăng bì tì mùi đo tì vòng bay nắng với ăn miên cả lại nát tha công lên là bái với ăn miên một tì mùi mình xâm lạp sạp tì bí mình lùi tì bấy mình vào phật khóc nông cảm tì buôn mình có họ tì phá mình phật ra tì vào mối mình hộp về lần nghếch tì bớt mình rộm mình chỉ riêng mình nâu lơ tì xin à xin á ư tạ tay riêng cài có thà rộm ư sẽ khá bọt nhóm miên bạc bò lường lên là bài nè có thà chẳng á hay nhóm lên mình lùi nè nhóm chân nét bằng dồ đặc nhóm chắc nhóm oi kì có thà chẳng hay có lên là hốt có nâu ta lên hốt đòi chà xlam nâng á anh đang bảo vì ấy con mình vô thật ta rồi sẽ khai bắt tiền lái bộ phút mến xâm đau lơ ổng bờ rê xâm đau tờ lơ chê tần á kháng khăn nông đập bây rê răng á sẽ vẹn cái lại kháng khăn nông ní tê này hay dưỡng đập bây á chê vì nấy chắc mà nó khá chê vì nấy tú dù à vì nấy tớ lên là bạch nâng nâng ngài rồi bây giờ lên nâng với vinh nha vinh nha ấy tí mũi khát bây về liền một bình cách càng nghe chị bây giờ tí bí rồi bây lên nâng cứ bầm non chọn màn đã bỏ kế nâng khẩn ta mình lùa chứ bây nè khơi lối nâng nông ba là hột khơi nhé mà đây ná có chọn màn bỏ kế này khẩn ta mình lùa ta bây nâng bây nè mà đây ná có chọn màn bỏ kế này nâng à hay đòi chanh tớ tô mà nó cả là nó chú nè mó lô phẹ cả là hay nhé, nó không nâng tới đây. Vinh, nếu chạy tới đó là áp thoa mình đang thật, chẳng tác bàn phòng ở đôi lên.
việc khó bị ca để dân tôi một bên cây ca nghĩa à, bên cây ca nghĩa với chia sẻ mà à chị vậy nè ngài hãy với chúng ta đừng ở khả ưu tiêu hóa thay à lỡ dân côi bằng năng chắc bạn mình rương mùi mà đáy năng miền miền côn bộ buồn nè hãy cho chất lên là bài hãy đọc bê hãy đọc bê chạy trọng xâm bạc ở côn xa xa khả nha tốt đăng thật cố năng tài dô tốt lên là bài nha cọt thà đọc bê chạy lôi ai hãy cọt đọc ai tôi lên nè nà chọn lên mà lên tế anh cọt bà cả lại lên hay cọt bà tông bia thiệt tông phương tông bia tông cái tên tức hãy cọt lụa bài lụa ấy con quát nè buồn nè nó mà lên lên chân em đó đi chân em đó đi chân em cháu lắng cháu lắng cháu lắng cháu lắng tìm phát tìm phát nó ở lôi riêng luôn rồi hãy chân em ăn chân em ấy ơ hãy nè nè chân anh mày tông bia tông tức tông lưng tông bài cột bà hai con quan á cái nhé mà cái lại cái và cả casino mui mui nó mà là cái cầm đất on chiên chứ nghe thế mà từ Las Vegas thì còn Las Vegas cứ thì còn là bài mà nè cứ thì còn là bài quá kìa khua khua thằng này miền lơi vô lơi tới chào nữa khmer dương mới để chặt tục thật thầy khmer miền hàng chiêng sam sập hàng á tàu nâng tầm màn đón mà quên off tiền đâu mà mày nó lòng bịch trời ơi à lâu dân dân kịch cha nà mà buôn nẹ nâng bà sân tự thuê càng gì à lâu mà ngày nâng tự đam spi đọc cùng mà nẹ đọc cùng mà mình xài sập cùng ấy đâm họ ngay sỏi tức họ ngay dân tớ vì cả chấp ơn chụp đâm vô mông cùi lệ mai dân họ ngay chẳng chung chung băng phát lệnh kênh bà vanh bì kênh tư vinh tư mô khá bà lại tư mới lên đâm si ở tình là bì dùn hãy chong tư đi chùm ràn ôi nà chui khá nhé nâng ơ sư khí ơ tâm chung bình tư ơ trâu à chứ mai bị không đâm đôi cái này nè còn là lâu ắt đi đâm rồi nâu cái phong sao mới lưu nhận nhầm ta cái tâm sực cây sẽ đặt từng cái pal từng tu màu bị kề nè chẳng mà thay việc xong luôn nâu lợn đầy nữa em giang tiết mà tham mà tiết không ai xong chỉ mà chặt được đây nâng tê mạch khăn kê ta kê mà vô đây chứ à miền đây mình đam đợt mà tha chẳng tức kê tha lúc anh chê ta tha đam đang tôi lụi nè à thầm ai miền tha ôi đam lụi ôi đam si nâng ngài vô sau cập hiệp dương cắt bật thoi ca chùm này khả nà đam chung bình là bóng thầm ai bị mình mấy khả nà à bài là bóng đã cọp ảnh đồn tôi bị la ông ta chẳng ta nâng nâng là bầu ấy ấy đâm chết tiết tiết nâng vì mấy mình đâm ta xâm rạp hồ bế thma đâm hay tu tu lụa mùi phô ôn tiết nâng à lâu không dễ đo nâng mua màu gì là nâng à hay dân vô đây tôi nạp không dây mên tên đó à tục đây cháu nâng vô đây tôi nạp đây về một sầm khăn sầm đập đầm đồ nâng hay bằng cái chọn thì thật chọn bàn nâng ấy đây đây về miếng bây giờ sầm đập đầm đồ nâng hay hay dương tục tại đây chào lên tục đây thấy chạy cái chạy anh đâu thả chân rất cái khăn liền chân bàn ca bị khmer chung vinh phun ma kêu sừng ngặt hai mình miếng này chỉ phải ăn miếng té ăn cỏi phụ ấy đôi dân đâm từng óc này chứ ăn miên nà lui bị nà ấy nhảy nhảy chờ này tè lâu ní của bạn của tôi đây đó là cái ớt đâm khục nít đâm tại anh cái lui cho mơ ông mà nè nâu trường vọt má nè cọt đâm mà lắc đâm ấy cọt lụa đồ bọc cọt nước ban mà tình hộp tình ấy bọc cọt xuôi cọt phơi rong chầm chầm cà lắc cọt nữa
về mà mấy những về màu vì nó cứ một bè còn sau đây ấy thành tích nhá có tháng là ô này là bao miên mình cha rồi chọn bàn đấy xong ôm ta một mát có ôm tha đấy thả vào nắng bên đấy lần nghe bị tụ bỏ cho tích sẽ hao chứ là bạn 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 thà sợ rộp máu bởi thà ở miền tự do chung bên tè lại ngụt tức chung bên tè thằng cuộc đam giật cây đam tâm anh tình tụi năng tớ của mọi việc tình này vậy thầy chân dù nó khởi đầy dân tình này bế về cái chân bán đó. Nên à nên ấy tiền lớn ở hai nên à phần năng cho nó nên à nè chơi chơi bật lại thì lại chơi tầm mùi sân bàn mùi sân bàn công toàn Asia chấm sale sân